Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Eda sarasara tiko mai ena mataka ni siga edaidai, sa ka talei ka uasivi duadua ni da kila ni tiko vata kei keda na Kalou. Koya gona au taura tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko yani, vakavinavinakataki tiko na bula ena noda dau nanamaki tiko mai na program vinaka oqo, Miracles Do Happen. Sa ka marautaki dina ni rawa ni keitou veiqaravi tale yani ena mataka ni siga nikua. E sa na 14 ni noda vanua, na 195 na tikina, kei na 1193 na koro. Noda yanuyanu e rauta tiko ni 300 mai na veidelana kei na veibuca, kei na veiqakilo, kei na veibaravi totoka, na Nukuvula, na waituki karakarawa. Sa taura tiko na gauna vinaka oqo me vakavinavinakataki na Kalou ena vuku ni program oqo, Miracles Do Happen. Koya gona ni keitou na veiqaravi tiko ena siga vinaka nikua, au sa taumada vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu, o koya e vakavurea na program oqo, veivakadonui ni management ni Mai Television, kei me bale da vakavinavinakataka tale ga na Mai Television ni soli tu na 11 ki na 12 ena veisiga levu vaka oqo, mai na Moniti me yaco sara Vakaraubuka, me rawa ni vakadewataki tiko kina na masu kei na veimasulaki mai na 11 me yacova sara na veimama ni 11. Mai na veimama ni 11 sa qai ciqomi tiko na qiri kei na text me yacova sara tiko na 12. Koya gona, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakadua tale au veikidavaki tiko yani ena mataka ni siga nidai, ena yaca talei, yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vinaka vakalevu na dau vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na dau kauwaitaka tiko mai. Veitukutukunitaka yani vei ira na lewe ni vanua. Qo e dua na gauna keda rawa ni masu vata kina vei keda na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ena tekivu tale tiko ga na macawa ka tu mai, na vula o June, ena veivukelulu sa na dau biu vakatabakidua tiko, ena sureti tiko mai o ira na qase levu ni veisoqosoqo lotu me keimami mai duavata ena masulaki, veivatonaki tiko yani noda bula ga ni veiqaravi vata kei na noda Kalou. Da kila da curuma tiko dua na gauna dredre. Koya gona sa tiko na ituvatuva kei na nodra veivakadonui na qase levu ni veisoqosoqo lotu ena macawa ka tu mai, ena Vukelulu na ikatolu ni siga, ena veivukelulu kece sara. Sa na sureti tiko kina o ira na italatala qase, o ira na qase levu, o ira na veiliutaki na veisoqosoqo lotu tale vaKarisito me mai duavata ena veimasulaki tiko yani ena vatavata ni veiqaravi qo, na Miracles Do Happen ena Mai Television. Tiko vata tale ga kei au ena mataka nikua, talatala qase Colati. Ni sa bula vinaka. Talatala qase Rovulo, ni sa bula vinaka. Au na sureti rau me rau vakabula mada ga yani vei keda, keda sarasara tu mai ni bera ni tekivu tiko na veiqaravi ena mataka ni siga nikua. Talatala qase Colati. Vinaka, au sa vakabula tiko yani vei keda vakayadudua sara na sarasara tiko mai na mataka nikua ena yaca i Jisu. Au sa vakanuinui tiko ni veika o ni na nanuma tiko me na masulaki, o ni nanuma tiko me na qiritaki mai se textaki mai, e ni na sotavi kemuni vakaidina na Kalou ena siga nikua. Vinaka vakalevu. Talatala qase, ni vakabula mada yani ke so na wekamu, o ratou mai vale, o ratou vakasarasara tu mai, ni vakabula yani. Praise the Lord. Tou na gauna oqo au vakabula vakayadra tiko yani vei keda na dau sema tiko mai. A veiwekani, ena mataka vinaka nikua au vakavinavinakataka na Kalou ni da dabe tiko na vanua da dabe tiko mai kina, da sa vakadinadinataka na program oqo, Miracles Do Happen. Vakadinadinataka na veitukuni yalo eso e dau qiritaki mai, da vakadinadinataka vanua iko dabe tiko mai kina, se cava iko sotava tiko ena mataka vinaka nikua. Au nuitaka ni da na nanamaki, da na vakabauta tale tiko ga ena mataka vinaka nikua ni dua na siga talei, siga ena veivakurabuitaki kina na Kalou ena nomu bula kei na nomu matavuvale ena mataka vinaka nikua. Amen. Vinaka vakalevu kemudrau na italatala qase. Vakadua tale au veikidavaki tiko ena yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Sa i koya na yaca ka vakavuna neitou dabe tiko nikua. Sa i koya na yaca i Jisu, noda Turaga, noda Kalou, noda iVakabula, noda itokani, noda qasenivuli levu, noda dauveituberi. E levu na yaca keda dau vakatokai koya kina. Ya sara ga na vuna keitou dabe tiko nikua. Yaca ni soqosoqo lotu cava keda dui lewena, au vakabauta ni semati keda vata na yaca oqo ka vakauasivi na nona vosa ena siga vinaka nikua. Na taumada ena masulaki tiko na noda vanua, ena masulaki tale ga o ira na dauveiqaravi. Ena veimama ni 11 sa na qai dola tiko na talevoni. Kevaka o via text mai, text rawa mai ena 9072117, au na kaya tale vakadua, 9072117, 907 2117. E a ke iko via text mai. Ia na qiri me ciqomi sara ga i ke, iko rawa ni qai qiri mai na veimama ni 11 ena 327, o kaya tale, 3275136. 3275136. 3275136. Nuitaka ni keda na veitaratara tiko ena veimama ni 11. Ia na gauna mada ga oqo, da dabe vata, da cuva vata na masu, me cabori na noda vanua lomani o Viti ena mataka ni siga nidai. Tara qase Colati. Haleluya. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Au masulaka yani vei kemuni, Turaga, na vanua vinaka oqo o Viti, sa cabora yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni dau veisotavi. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veimaroroi. Vakavinavinakataka yani vei kemuni, Turaga, na nomuni yalodina, Turaga, ni mai vanua. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, Turaga, nomuni taqomaka, Turaga, na yasana e 14, Turaga. Nomuni taqomaka, Turaga, na 195 na tikina ena siga vinaka nikua. 1000, Turaga, 193, Turaga, na korokoro, Turaga, na veiyavusa, na veimataqali, na veikorokoro na siga vinaka nikua. Ni vakavinavinakataka vei kemuni na mataka vinaka nikua, Turaga. Sa cabora yani vei kemuni na mataka vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka tu, Turaga, ni dua na ka e lako curuma tu, Turaga, na vanua o vuravura ena siga vinaka nikua. Ia keimami vakavinavinakataka, Turaga, ni keimami cabora tiko neimami vanua o Viti ena siga vinaka nikua, Turaga, na 300 na veiyanuyanu, Turaga, e vakavukita tu, Turaga, neimami vanua. Veimatuvale, Turaga, na vanua era dabe mai kina, era sema mai kina ena mataka vinaka nikua. E dua tiko na inuinui nei Viti, Turaga, sa i kemuni ena siga vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka, Turaga, ni nomuni vosa e vakararamataka neimami vanua, vakararamataka, Turaga, na bula ni ira neimami qase, neimami bula, Turaga, ena siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, ni o kemuni ga, Turaga, na vu ni veivakurabuitaki neimami bula. Kemuni ga, Turaga, ni na maroroya ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, Turaga, sa masulaka yani vei kemuni, Turaga. Veimatuvale, Turaga, era lako curuma na dredre ena mataka vinaka nikua, Turaga. Sa kaya o na matanitu, Turaga, sa sega tale ni dua na nuinui. Sa kaya na matanitu, Turaga, ni sa mai cegu, Turaga, e 700, Turaga, na Fiji Airways. Sa mai cegu, Turaga, e 500 va na Jacks. Sa mai cegu, Turaga, na veitamata era cakacaka, Turaga, na veikabani ena siga vinaka nikua, Turaga. Na vanua era tiko kina ena mataka vinaka nikua, Turaga. Au sa masulaka na nodra bula ena mataka vinaka nikua. Keimami vakabauta, Turaga, ni kemuni na veisotavi. Keimami vakabauta, Turaga, ni kemuni na veivakarautaki. Keimami vakabauta ena mataka vinaka nikua ni kemuni na veivakacegui, Turaga. Baleta ni dina nomuni vosa, Turaga, na vakacegu, Turaga, e tu vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, Turaga, ni keimami na raviti kemuni. Ni dina nomuni vosa, Turaga, e kalougata na tamata e vakararavi kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Sa masu, Turaga, na mataka vinaka nikua, Turaga, tu beka neimami malumalumu, Turaga, neimami vanua. Ira na marama bale, turaga bale, tu na malumalumu neimami vanua ena siga vinaka nikua. Se yaco tu beka ga, Turaga, na talaidredre, Turaga, na nomuni vosa. Se yaco tu beka ga na yalo kaukauwa, Turaga, sa masu, Turaga, ni veivuke, Turaga, vei na veibula yadudua ena mataka vinaka nikua. Veivuke vei keimami, Turaga, me keimami vakabauti kemuni. Veivuke vei keimami, Turaga, me keimami vakadinata, Turaga, na dina ni nomuni vosa. Baleta ni na oti mai o vuravura, na oti mai na cakacaka, na oti mai na ka kece. Ka kece ga, Turaga, ena cava i dela ni vuravura oqo, Turaga. O kemuni, e sega ni dua nomuni cavacava ena mataka vinaka nikua, Turaga. Baleta ni dina nomuni vosa e takali o lomalagi, takali o vuravura. Nomuni vosa e tudei ka tawamudu ena mataka vinaka nikua. Ni vukei keimami, Turaga, na vanua o Viti ena mataka vinaka nikua, Turaga. Ke dua na vanua, Turaga, me keimami dabe kina. Ke dua na vanua, Turaga Jisu, Turaga, me keimami vakararavi kina. Ena dina ni nomuni vosa, Turaga, baleta ni dina nomuni vosa, Turaga. Your name has never changed. Your name is the same yesterday, today and forever. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni na siga vinaka nikua ni o kemuni, Turaga, ni na taura dei tiko neimami vanua, Turaga. Se cava kaya o vuravura, se cava kaya, Turaga, na vuku ni tamata, Turaga. Ena vakacalai ga ena mataka vinaka nikua, Turaga, ni keimami vakararavi vei kemuni, Turaga. Kemuni, Turaga, na inuinui vinaka duadua. Kemuni ga, Turaga, ni na veivakarautaki, ni na veituberi, Turaga, neimami bula, Turaga. Kemuni, Turaga, ni na veisotavi na mataka vinaka nikua. Na veibula yadudua ena mataka vinaka nikua, sa cabora vei kemuni na vanua vinaka o Viti. Ena mataka vinaka nikua, masu sega na yaca tani. Yacamuni ga Jisu, yaca mai neimami Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou. Kemuni na Kalou dina, na Kalou dodonu. Kemuni na Kalou vinaka duadua ga ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni tiko na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni rogoca tiko na neimami masu ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami cabora ki vei kemuni na neimami matanitu ena mataka ni siga nidai. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na nodra bula na veiliutaki na neimami matanitu e Viti ena mataka ni siga nidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nodra bula na peresitedi. steady ni matanitu o Viti na Kalou. Turaga na nona bula, na nona matavuvale na Kalou, na ka ko ni kaciva na nona bula. Na itavi na Kalou e dredre qarava Turaga na mataka ni siga nidai. Turaga keimami sa masu na Kalou na mataka ni siga nidai. Ni ko ni na turaviti koya na Kalou, ni na vakavukui koya, ni na vakayalomatuataki koya na Kalou. Turaga ni na liutaka na nona bula me keimami liutaki vakavinaka na Kalou. Ena vakatulewa maqosa na Kalou, ko ni na liutaki koya kina ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou nona valenivolavola, vei ira era veivukei kina na Kalou. O ira era vakasala vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Sa masu na Kalou me yaco tiko ga na nomuni lewa ena mataka ni siga nidai na nodra bula ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na maroroya na nodra bula mai na tauvimate na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga me na bulabula vinaka tiko na Kalou na nomuni tamata ena kena qaravi na neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Masulaki vei kemuni na Kalou na nodra bula neimami Prime Minister ena mataka ni siga nidai. Turaga na nona bula ni veiliutaki, na nona matavuvale tale ga. Sa cabori ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. O Turaga Jisu ena mataka nikua, ni maroroi koya na Kalou ena mataka ni siga nikua. E sega ni ka rawarawa ni veiliutaki ena mataka ni siga nidai. Tu na dredre na Kalou. Drakidrakita ni gauna oqo na Kalou e vakatulewa tiko kina na nomuni tamata. Sa cabori na nona bula ki vei kemuni kei na nona matavuvale. Turaga cabori ki vei kemuni na vakatulewa na Kalou. Turaga na o ira na Kalou era solia na nodra vakasala vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ni solia vei koya na Kalou na vakasama sa mai vei kemuni, na yalo mai vei kemuni, na rai sa mai vei kemuni na Kalou. Turaga me keimami na liutaki vakavinaka na nomuni tamata ena matanitu oqo o Viti na Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nona tucake, na nona dabe sobu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na veika e vakatulewataka, na veika e vakaio kina. O Turaga Jisu mo ni na liu ena nona bula ena mataka ni siga nidai. Turaga keimami masulaka na nodra bula na ministers taucoko sara ena mataka ni siga nikua. Turaga era dabe tiko ena palimedi ena macawa oqo. Keimami sa masulaka na nodra bula vakayadudua sara ki vei kemuni. Turaga na veika e tu era veitalanoataka ena mataka ni siga nidai. Ni solia vei ira na vosa maqosa na Kalou, na vakasama sa mai vei kemuni, na yalo e vinaka na Kalou, na yalo ni veiqaravi, na yalo ni veiliutaki na Kalou. Ena mataka ni siga nidai na Kalou. Me keimami liutaki na Kalou na nomuni tamata ena kena iwalewale, na kena ivalavala ko ni na rokovi ka dokai ga kina na Kalou. Au cabora ki vei kemuni na nodra matavuvale vakayadudua sara na neimami ministers na Kalou. Turaga na mataka ni siga nidai, keimami sa masu Turaga mo ni na veivakalougatataki tiko, ni veisotavi tiko na nodra bula ena mataka ni siga nikua. Keimami nanuma tale ga na Kalou na nodra bula na to ni veisaqa ena mataka ni siga nidai. Turaga cabora na nodra bula. Vinaka vakalevu na Kalou na itavi na Kalou ko ni vakaitavitaki ira tiko kina. Vinaka vakalevu na Kalou na veika era dau kauta mai me veitalanoataki ena mataka ni siga nidai. Sa neimami masu na Kalou. Turaga me liu tiko ga kina na nodra bula na neimami vanua ena mataka ni siga nidai. O Turaga Jisu na veika era veitalanoataka tiko, na veika era na bosekataka tiko ena gauna oqo na Kalou. Mo na Kalou mo ni na vakacerecerei, mo ni na vakarokovi ga kina na neimami Kalou ena mataka nikua. Turaga au cabora ki vei kemuni na Kalou na structure taucoko sara ni matanitu na Kalou e liutaki keimami tiko na gauna oqo na Kalou. Turaga na vei ministries taucoko sara na Kalou. Cabora ki vei kemuni na Kalou na nodra bula na permanent secretaries taucoko sara na Kalou. Na vei officers taucoko sara era vakatulewa tiko ena matanitu ko Viti na Kalou. Sa cabora ki vei kemuni. Turaga Jisu mai vei koya e veiliutaki, e yaco sara vei ira na Kalou era vakaitutu lolovira duadua na Kalou. Sa cabora na nodra bula taucoko ki vei kemuni na Kalou. Mo ni na veivakalougatataki, ni veisotavi. Turaga ena mataka ni siga nidai. Keimami nanuma tale ga na Kalou na veika e lako curuma tiko na neimami matanitu ena gauna oqo. Sega ni gauna rawarawa na Kalou. Na gauna ni keimami sotava tiko na gauna oqo na Kalou. Turaga e tatasogosogo tiko mai e levu na ka na Kalou. Sega ni drodro vinaka tiko na bula vakailavo. Ia keimami sa vakanuinui ga ki vei kemuni na Kalou. Ka na nomuni vosa, e nomuni ko lomalagi, e nomuni ko vuravura. Ni kemuni ga na Kalou ko ni a bulia ena mataka ni siga nidai. Vinaka sara vakalevu Turaga ena mataka nikua. Nomuni na veisotavi na Kalou kei na neimami matanitu ena mataka ni siga nidai. Cabori ki vei kemuni na Kalou na tabacakacaka ni bula. Turaga na veiqaravi eratou qarava tiko ena mataka nikua na Kalou. Au sa cabora ki vei kemuni na nodra bula. Turaga o ira ka ra vakaitavitaki ira tiko na kena sagai me na wali na mate veitauvi tiko ena gauna oqo na Kalou. Au sa cabora ki vei kemuni na nodra vakatulewa. Mai na vakatulewa mai vua na minisita na Kalou, na permanent secretary ni bula me lako sobu vei ira era veitarataravi sobu. Au sa cabora na nodra bula vakayadudua ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Ni tu raviti ira na Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, au masulaka tale ga na Kalou na nodra bula na tabacakacaka ni vuli. Kena sagai tiko na Kalou me na vakasukai tale o ira na neimami gone, me ra lesu tale me ra lai vuli ena mataka ni siga nikua. Bosebose ka tiko na gauna oqo na Kalou. Ena miniti sara ga oqo au sa cabora na nodra bula ki vei kemuni. Turaga, me na nodra vakasama na Kalou me sa mai vei kemuni na Kalou. Mo ni na influence taka na nodra vakasama ena mataka ni siga nidai. O Turaga, na nodra vakatulewa me sa vakatulewa ga mai vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni na yaco tiko ga na nomuni lewa ena mataka nikua. Na veitabana ni matanitu na Kalou, na veitabana na Kalou era dau vasokumuna mai na veika na iyau me cici kina mai matanitu. Sa cabora na nodra bula vakayadudua ki vei kemuni na Kalou. Agricultural ministry na Kalou, sa cabora ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Na ministry e qarava na veilakoyaki, sa cabora tale ki vei kemuni. Turaga, nanumi tiko na nodra bula era cakacaka tiko na mataka nikua, me ra sa vakaukauwataki, me ra liutaki tiko ga mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara nomuni na maroroya tiko na neimami matanitu. Vinaka vakalevu ni ko ni na liu tiko ga na Kalou, me ra na muri na Kalou na veiliutaki ena neimami vanua. O, mo ni na rokovi, mo ni na dokai duadua ga. Keimami masu tiko ga ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, sa cabori vei kemuni na nomuni lotu sa bula ena vanua oqo. Sa masulaki Turaga, o ira na kena veiliutaki, na kena veiyaca duidui keimami dui tokara. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Nomuni vosa e kaya vei keimami, o ira na noqu tamata era sa vakatokai na yacaqu, o, me ra masu, ra vakamalumalumutaki ira, ra gole tani mai na nodra ivalavala ca, ka ra gole mai vei au. Au na qai rogoca mai lomalagi na nodra masu. Au na qai bokoca na nodra ivalavala ca. Au na qai vakabula na nodra vanua. Sa cabori ki vei kemuni Turaga, ni mataka ni siga nidai na neimami vanua. Sa oti na masu ni matanitu, sa oti na masu ni vanua. Sa cabori oqo na masu me baleta na lotu, na noqu Kalou. O, me kau laivi na veilotu calacala eso, na veilotu e sega ni dokai, rokovi kina na yacamuni. Me cavuraki, talaraki, cancel-taki, vakamai laivi na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa biuta ki eli me kama ka rusa laivi kina ena yaca i Jisu, ena siga levu ni siga nidai. Vinaka vakalevu Tamaqu na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni solia tiko na kaukauwa, na qasenivuli levu, na Yalo Tabu ni Kalou, me veiliutaki vei ira na qase levu, vei ira na italatala qase, me keimami lako tiko vakadodonu e matamuni ena siga vinaka nikua, me keimami qarava tiko na neimami itavi. Na lotu me cina caca udreudre, masu matuituina ena veivanua keimami veiqaravi kina. Baleta ni sa sega ni veiliutaki kina na tamata, sa veiliutaki kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Na kaukauwa, na vuku, na kila ka, kemuni na vakalevutaka vei ira na veiliutaki ena siga vinaka nikua. Sa masulaki Turaga na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Masulaki na Turaga na peresitedi, na vunivola levu, na ivukevuke ruarua, o ira na talatala qase ni veiwasewase, o ira na italatala ni veitabacakacaka, o ira na dauvunau, o ira na matasiga, o ira na cauravou, na goneyalewa, na itabagone, vaka kina o ira Sunday school, o ira na lalai sara. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na noqu Kalou ena siga vinaka nikua, na dredre ni veiqaravi keimami curuma tiko, sa cabori ki vei kemuni. Baleta e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na neimami Kalou. Na ka sa dredre vei keimami na tamata, sa rawarawa sara vei kemuni na Kalou ena siga vinaka nikua. Masulaki na ekalesia, masulaki na lotu Kavitu, masulaki na Presbyterian, masulaki na Samoan congregation, masulaki na lotu Toga, masulaki na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Sega beka ni cavuti tiko yani ena mataka ni siga nidai. Ia o kemuni na Kalou, kemuni sa kila na vanua era dui tu kina. Sa cabori ki vei kemuni Turaga na navunavu, na vatavata era lago, na ituvatuva. Cabori ki vei kemuni Turaga, me kakua ni keimami mai ologi ena dredre keimami curuma tiko oqo. Me duatani na tamata e qarava na Kalou, ka duatani na tamata e sega ni qarava na Kalou. Vinaka vakalevu na vuku, na kila ka kei na yalomatua ko ni na sobuta kina na nodra bula o ira na nomuni talai, ko ira sa musu tu na nodra bula ki vei kemuni, o ira sa vota mate vei kemuni na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. Sa masulaki Turaga na lotu sa bula tiko ena nomuni vanua ena siga vinaka nikua. O Turaga, kemuni lesia, kemuni vakatara me vaqo na kena irairai ena siga vinaka nikua. Sa masulaki na veitacini vakaPenitiko, na Assemblies of God, na Christian Mission Fellowship International, na All Nation Christian Fellowship, o na Apositolo. Sa cabori ki vei kemuni Turaga na Baptist, na kena veimataqali. Sa cabori ki vei kemuni na isoqosoqo lotu lelevu, na ministries lalai. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na noqu Kalou ena siga levu ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na lotu me duri cake me lotu. O, me cakava na nona itavi, mo kaburaka tiko na vosa ni Kalou, me bulataka tiko na bula e vakayalo, na bula e vakalou, me na solia tiko e dua na itukutuku vei ira na lewe ni vanua mai Jerusalemi, Jutia, Samaria, me yacova na ivakataotioti kei vuravura, ni lotu i Jisu e duatani. Ni lotu i Jisu e bula, lotu i Jisu e kaukauwa, lotu i Jisu e cakacaka mana, lotu i Jisu na ivunivuni ai drodro. Ena gauna ni leqa keimami curuma tiko ena gauna edaidai. Sa masulaka Turaga na veivalenilotu. Au sa masulaka, o, na kena veibisinisi eso e duri volekata, me veitokoni, ko ira na veiliutaki, ko ira sa musu, ko ira sa tikina na nodra bula, me ra sa suai ni cakacaka ni lomamuni na noqu Kalou. Au sa masulaka Turaga, ni ra lako ena ulunivanua, se ra lako i baravi, se ra soko i wasa, se ra lako ena buca, ena veimaroroi ko lomalagi ki na nodra bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni vakatara me cabe mai na lotu, na nomuni lotu na neimami Kalou, ki na neimami vanua. E a duatani tu na Kalou a qaravi, e a duatani tu na kena ivalavala, e a tu kina na vakaveitalia, e a tu kina na bosoka, e a tu kina na kana tamata, e a tu kina na butobuto, na vakasisila ni vakasisila. Qai cabe mai, o Turaga, na nomuni vosa, o Turaga, ena 18:35, qai vakararamataka na vanua oqo. Au sa masu na noqu Kalou, na rarama ya se rarama tiko ga nikua. Au sa masu na noqu Kalou, ni keimami na cina cacaudreudre, keimami na masi matuituina ena vanua keimami veiqaravi kina. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua, sa masulaki na isoqosoqo lotu vaKarisito sa bula ena vanua oqo. Me dokai, me rokovi kina na yacamuni, keimami cuva ka masu, sega sara ena yaca tani, keimami masu ga ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e kaya vei keda na iVola Tabu, ena gauna e tiko kina na lomavata se na duavata, e kaciva na veivakarautaki. When there is unity, God command blessing. Ni na vakarau dola tiko na talevoni ena mataka ni siga nidai, ni ko qiri mai se ko vakarorogo tu mai, qai na nomu kisi e dua e qiritaka mai e tautauvata, vakabauta na vanua ko vakarorogo tiko mai kina. Haleluya. Na lotu i Jisu e dua na ka e dodonu me kune kina. Ena cemuri na tevoro, era na vosataka na vosa tani eso, ke ra tomika na gata se batibasaga, era sega ni ca kina. Ke ra kania na ka e gaga sara, ena sega ni dua na ka ena tara na nodra bula. Ke ra veimasulaki tale ga, ka ra veitabaki na ligadra, era na bula na tauvimate. Kaya sara, turaga kei na marama, e kaya sara ga na Gone Turaga o Jisu Karisito ena Marika na kena wase e 16, tikina e 15, tikina e 16. Kaya vei keda na iVola Tabu, oqo na ivakatakilakila vei ira era sa vakabauta na yacana. Ke ko sarasara tiko mai nikua, ko vakabauta na yaca i Jisu, duavata mai na vanua ko tiko kina qori. Na masu sa cabo oti, noda matanitu, na noda vanua, na lotu sa bula tiko. Ni ko duavata mai vata kei keitou, kaya vei keda na iVola Tabu, when there is unity, God command blessing. Kaya na iVola Tabu, kevaka dou sa duavata e vuravura, na ka kece ga dou na kerea vei Tamaqu ena yacaqu, au na solia vei kemudou. Vakabauta me na yaco na cakacaka mana. Baleta ya e dua vei ira na lima na ivakatakilakila. One of the five signs of believing in Christ Jesus. And that is miracle. And that is healing. Ke bale, kua ni sarasara wale tu ga mai. Tiko vakalelewa tiko mai, qori na nomu dodonu, qori na nomu digidigi. Ia au via kaya tiko ga, kevaka eda duavata ena ka e masulaki. Ke ko qiri mai Labasa, se o qiri mai Savusavu, o qiri mai Vatukoula, mai Ba, mai Rakiraki, mai Tavua, se ko qiri mai Lautoka, mai Nadi, mai Sigatoka, mai Navua, se mai Deuba, se mai Lami ga, se Nasinu, na area vakaTamavua, o Nasese kei Nasova, se Raiwaqa, Raiwai, Raiwasa, se dua na vanua vakaNasinu, ni ko qiri mai ko vakadinata, na Kalou ena veisotavi vei iko ena siga vinaka nikua. Na tukuni yalo ena veisiga. Tukuni yalo. Sa lako tu ga na tukuni yalo, na ka e rawa ni cakava na Kalou. Sega ni keitou, keitou liga ga ni veiqaravi. Sega ni dua na ka keitou rawa ni cakava. Na ka ga keitou rawa ni cakava sa ikoya na masu. Na ka o rawa ni cakava, vakabauta mai vata kei keitou. Na Kalou e sega sara ga ni dua na ka e dredre vei koya ena siga vinaka nikua. Dua na text tiko oqo. Masulaki e dua e text tiko mai ena Vomo Street mai Lautoka. Haleluya. Na yagona dau vakila, vakila na momosi, na sarena imatau, kerea tale ga me masulaki. Ke bale ni ko sa vakarorogo tiko mai, vakatara na kaukauwa ni Kalou oqo me takoso ki na nodaru bula ena siga vinaka nikua. Haleluya. Talatala Ravulo. Ai. Haleluya. Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na text e lako sara tiko mai Lautoka ena siga vinaka nikua, Turaga. Keitou sa masu yani na studio mai Turaga ena mataka vinaka nikua, ni keitou vakabauta, Turaga, ni dua na Kalou e bula. Ena mataka vinaka nikua, kemuni, Turaga, ni dau veisotavi, Turaga, kemuni dau veivakabulai. Ena mataka vinaka nikua, ena yacamuni, Turaga, ni cakacaka mana ena siga vinaka nikua, Turaga. E yaca se bera vakadua ni veisau, Turaga, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na sotava nona bula, Turaga, mai Lautoka ena mataka vinaka nikua. Se mani vakacava sara, Turaga, na momosi ni yagona se na lutu ni yago ena siga vinaka nikua, Turaga. Keitou sa masu, Turaga. Tu saqata, cavuraka, Turaga, na cakacaka ni vu ni ca. Na mate cava ga e tiko e yagona na siga vinaka nikua, keitou tu saqata, cavuraka, Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni, Turaga Jisu, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, keitou sa masu, Turaga, keitou sa ciqoma na bula ena mataka vinaka nikua. Mai Buredala na yaco na qeteqete ni yavana. Sa na vakila, Turaga, na kaukauwa, Turaga, ena yagona, na masela ena siga vinaka nikua. Sa na vakila, Turaga, na bulabula vinaka, Turaga, na nona viviko, Turaga, na masela, Turaga, na dra, Turaga, na nave, na ua, Turaga. Veivanua, Turaga, e drodro kina na dra ena siga vinaka nikua. Vanua e cegu kina, Turaga, na qara ni ucuna, Turaga, na nona uto, Turaga, na atevusa, Turaga, na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka yani vei kemuni, Turaga, ni kemuni ga, Turaga, ni nuinui. Kemuni ga, Turaga, ni na vakabula nona bula, Turaga, ena mataka vinaka nikua. E text tiko mai na mataka vinaka nikua ni vakabauti kemuni. Ni kemuni, Turaga, ni na tatarai nona bula ena vanua cava e dabe kina, e davo kina ena mataka vinaka nikua. Dina nomuni vosa, Turaga, sega vakadua ni liga, lekaleka na liga i Jiova me ni veivakabulai. Mataka vinaka nikua, Turaga, ni na vakabula nona bula, keitou sa ciqoma ena mataka vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni, Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua keitou masu, sega na yaca tani. Yacamuni ga Jisu, e yaco me neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Dua na qiri sa tu mai, sa na dua, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Haleluya. Au kila ni se bera ni curu rawa mai na qiri ya. Kerea na veimasulaki, na duruqu e dau tadre ka mosi ka wawale. Dredre niu dau cavuta niu taubale. Au kila o ka, ni sa bula vinaka. Talatala Qase Calati, ya na kere veimasulaki. Kere me masulaki na duruqu dau tadre wawale. Mai. Ni sa bula vinaka. Nau, ni keitou sa vakarorogo tiko. Ia, emeni. Emeni. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni vakarorogo tiko ga na talevoni, ni ka vakarorogo, ko ni vakarorogo na television. Yadra vinaka na turaga na italatala. Io, ni yadra vinaka Nau. Io, au gadreva tu ga meu. Au kerea tu ga meu masulaki na tauvimate tu qo vei au. Io. Mai na 2009 me yacova mai na gauna qo. E dau mosi na ketequ, na dakuqu. Na ketemu, na dakumu. Kau kerea kina nomudou veimasulaki ena mataka vinaka nikua. Sa donu Nau. Lolohea. Io, sa Nau Lolohea. Sa donu. Vakabauta mai na vanua ko dabe tiko kina, Talatala Qase Calati. Haleluya. Sa Jiova na neitou Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keitou cabora ki vei kemuni na Kalou. Na nomuni vada na Kalou e qiri tiko mai ena mataka ni siga edaidai, ena mataka nikua na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na nona bula ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni kauta donu tiko mai na Kalou na nona leqa ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga na tauvimate, tauvi koya tiko, na mosi ni daku, na mosi ni kete ena mataka ni siga nikua. Turaga keitou sa cabora tale ga ki vei kemuni. Na Kalou dauveibuli na Kalou ena mataka ni siga nikua. Na Kalou ka ko ni kila vakavinaka na tuvaki ni yagona mai vei keitou ena mataka ni siga nikua na Kalou. Turaga keitou sa tu tale ga ena mataka ni siga edaidai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na kaukauwa ni yaca oqo na Kalou e kaya na nomuni vosa e soli mai lomalagi me rawa kina na bula ki vei keimami ena mataka nikua na Kalou. Turaga vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni tamata na vada na Kalou e qiri tu mai na mataka nikua. Keitou sa vakarota na Kalou na mosi ni daku, na mosi ni kete, na kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa vakaroti iko mo biuta na yago oqori. Lawalavi mai kina, e sega ni dua nomu tikina e tiko i keri. Turaga keitou sa vakarota na Kalou na viciko, na lewe, na dra na Kalou, na yagona na Kalou. Me na tuva donu tale na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Sa sereki vua na bula vinaka ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu ni na tu cake na nomuni tamata, ena vakila na bula vinaka ena mataka ni siga nidai. Keitou sa cuva ka masu, keitou vakavinavinaka tiko ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Dua na qiri tiko mai sara, dua ni sa bula vinaka. Ni bula. Dua ga na kerekere ni masulaki ga na luvequ. Io. Mataka nikua e curu nikua sara ga vakalevu na batabata, qai sa lua tiko ga. Na cakacaka tiko ga na lua, me yacova tiko ga qo, qai sega ni moce vinaka. Na, au vakabauta na masu ena caba yani nikua, na luvemu ena bula. Tara na ketena, dabe toka i kea na ligamu. Me oti na masu, ke tiko na waiwai ni gone, se tiko na waiwai vakaviti, qai maseraka ga kina na yagona. Talatala Ravulo. Haleluya. O, vinaka vakalevu Tamaqu. Turaga na isolisoli, Turaga, e text-taki tiko mai qo, Turaga, na bula, Turaga, curumi koya tiko na batabata. Sa masulaka na bula, Turaga. Davodavo e davo tiko kina ena siga vinaka nikua, Turaga. Na liga ni tinana sa tiko i ketena na gauna vinaka qo, Turaga. Sa masu, Turaga, ena siga vinaka nikua, Turaga. Me na vakilai, Turaga Jisu, Turaga, na nomu bukawaqa ena siga vinaka nikua, Turaga. Curuma, Turaga Jisu, Turaga, na nona bula ena siga vinaka nikua. Mai bure dela na noda qeteqete yavana, Turaga. Au sa cudruva, Turaga, na yalo ni batabata ya. Sa cudruva, Turaga, na yalo, Turaga, ni lualua ya, mosi ni kete, mosi ni yago ena siga vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni, Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua, ni dina nomuni vosa, Turaga, ena siga vinaka nikua. Io, ena yaco koya dou sa masuta na yacamuni ena bula. Ena siga vinaka nikua, Turaga, keitou masuta, Turaga, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni sa veivakurabuitaki na nodratou bula ni matavuvale. Vakadinadina o ratou na siga vinaka nikua, Turaga, na veivakabulai levu ni cakava o lomalagi na nodratou bula, na nodratou matavuvale. Ena siga vinaka nikua, Turaga, keitou sa masu, Turaga. Keitou ciqoma ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni, Turaga Jisu Karisito, ena mataka vinaka nikua. Emeni. Emeni. Marica mai Lakena, na luvequ me ratou dau veilomani, me kua na veicudruvi, tubu ni dra kei na mosi ni ulu, e seregu. Haleluya. Ni oti, tauri mada na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Kerekere ga ni masulaki. Io, mai. Kerekere ga, kere ni masulaki ga qo e Lautoka, e? Io. Kere ga, kere ni masulaki noqu tauvimate, mosi tu ga noqu kato ni gone. Okay. Vakabauta, tara na ketemu. Na tou na masu yani ke, vakabauta mai yasana qori. Kaya na iVolatabu, kevaka e duavata e le rua se le tolu, ka kece ratou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena soli. Ka tou sa duavata kina i vuravura, sa duavata kina ko lomalagi. Vakabauta na siga vinaka nikua, ni na veisotavi na Kalou ki na nomu bula. Haleluya. Thank you, Jesus. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Kalou, ena mataka ni siga nidai, keitou nanuma tale kina na Kalou. Nomuni vada e qiri tale tiko mai ena mataka ni siga nidai. Turaga, na mate ni kato ni gone na Kalou ena mataka ni siga nidai. Keitou sa kauta mai ki vei kemuni ena mataka nikua. Na Kalou, ko ni a bulia na yago oqo na Kalou. Kemuni na Kalou, ko ni kila na vakavinaka na nomuni tamata oqo mai vei keitou ena mataka nikua. Turaga, keitou sa vakarota na Kalou na kato ni gone oqo. Na mate ka tauva tiko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa vakarota tiko mo biuta na yago oqori, lako laivi mai kina. E sega ni dua na nomu tikina e keri. Keitou sa vakasavasavataka na Kalou na yago oqo na Kalou ena dra savasava ni Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou sa masuta na nomuni bukawaqa na Kalou. Ni ko ni na vakama laivi na mate oqo na Kalou, me na lako laivi vakadua mai kina ena mataka ni siga nidai. Sereki tiko na bula vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu ni na tuva vinaka tale na yagona na Kalou e mataka nikua. E dua na kato ni gone vou na Kalou. Ko ni na bulia na Kalou ena yago oqo na Kalou. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Keitou nanuma tale ga na Kalou na nomuni vada e text tiko mai na mataka ni siga nidai. Na nona vuvale na Kalou, na nodratou sega ni veilomani tiko na luvena. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, keitou sa vakarota na Kalou na loma ni vuvale oqo na Kalou. Na veiyalo e sega ni vaka na lomamuni, keitou sa vakataoyagataka na Kalou, cavuraki laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou, ni ko ni na vakasosomitaka ena Yalomuni na Yalo Tabu ena loma ni vuvale oqo. Turaga, me na yaco na veilomani ena loma ni vuvale oqo na Kalou. Mo ni na rokovi, mo ni na dokai duadua ga na Kalou, na tubu ni dra na Kalou, na veitauvi tiko na loma ni vuvale oqo. Keitou sa cavuraka laivi tale ga na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara na veivakabulai. O na Kalou, mo ni na rokovi, mo ni na dokai ga kina, keitou masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Dua na qiri tiko sara dua. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka talatala. Io, ni bula. Au, na mataqu ga e dau kabu tiko, mataqu e. Okay. Na mataqu dau kabukabu tiko, e sega ni raica kina vakavinaka na ka. Vata kei na Noqu vakasama tale ga e viavia yali tale tu ga, e malumalumu. Sa donu. Au kerea na nomuni veivuke meu masulaki. Talatala Ravulo. Vakabauta mai yasana qori. Haleluya. Emeni. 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 Jiova Tamaqu, masulaka ni vei kemuni Turaga, cabora ni vei kemuni Turaga na luvemuni e qiri tiko mai na siga vinaka nikua Turaga. Masulaka ni vei kemuni Turaga na matana ena siga vinaka nikua Turaga. E bure delana yaco na qeteqete ni yavana Turaga, sa masulaka ni vei kemuni Turaga. Na vei veins kece Turaga e dodo tu mai Turaga na yaloka ni matana ena siga vinaka nikua Turaga. Na vei arteries kece, na veivanua Turaga e sema tu kina vua na mona na vakasama. Sa masulaka ni vei kemuni ena mataka vinaka nikua Turaga. Ni na veivakurabuitaki ena mataka vinaka nikua Turaga. Vanua mai cava kina na tamata, vanua e sega ni yacova na tamata ena siga vinaka nikua, kemuni ni yacova ena mataka vinaka nikua Turaga. E tu Turaga vei kemuni na kaukauwa ena mataka vinaka nikua Turaga. Restore-taka Turaga na nona bula, restore-taka Turaga na nona vision ena mataka vinaka nikua Turaga, na nona vakasama Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga, sa masulaka ni vei kemuni Turaga. Nona vakanananu ni vakalesuya tale mai Turaga. Ena siga vinaka nikua, baleta na tamata oqo Turaga, na luvemuni Turaga. Ni bulia, ni kila ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma ena mataka vinaka nikua. Keitou tu saqata, cavuraka Turaga na cakacaka ni vu ni ca, cakacaka ni meca, cakacaka ni tevoro ena siga vinaka nikua. Gasau ca, gasau vidi, se vanua e cava e lako mai kina me mai saga nona bula. Keitou sa tu saqata, cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua keitou masu, keitou vakabauta ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula ena mataka vinaka nikua. Ni kemuni ga ni veivakabulai, kemuni ga ni veisotavi, kemuni ga ni veivakurabuitaki. Ena mataka vinaka nikua keitou masu, sega ni yaca tani. Yacamuni ga Jisu, yaca mai neimami Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka, Qase Vu. Ia, ni bula. Au kere ni masulaki. Au sa sagataka tiko me dua na neitou vale. Sa donu. A qiri tu mai vei? I Lautoka. Lautoka. Sa donu. Vakabauta, na Kalou e sega ni dua sara ga na ka e dredre vei koya. Kaya na iVolatabu ni vosa na agilosi vei Meri, na ka sa dredre vua na tamata, wili kina na tara vale, wili kina na voli motoka, wili kina na rawa ka, wili kina na tiko vinaka. Na ka e dredre vua na tamata, rawarawa vua na Kalou. Vakadinata mai Lautoka, keitou na masu yani ke. Kalou me cakacaka mana, katuba ena dolava na Kalou, sega ni dua na tamata ena vakasama. Talatala qase. Haleluya. Kemuni sa Jiova na neitou Kalou ena mataka ni siga nidai. Keitou sa cabora na nomuni tamata e qiri tiko mai ena mataka ni siga nidai. O Turaga Jisu, na gauna dredre keimami lako curuma tiko oqo na Kalou, e kerea tiko o koya na Kalou me tara vale ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami masuti kemuni tiko. Jiova na neimami Kalou, ka nomuni ko lomalagi, e nomuni ko vuravura, na veika keimami tiko kina oqo na Kalou, e nomuni ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na tiki ni qele ko ni na vakarautaka. Vinaka vakalevu na yaya ni vale ko ni na vakarautaka. Vinaka vakalevu na matai ni vale ko ni na vakarautaka. Vinaka vakalevu na vale vinaka ko ni na vakarautaka vua na nomuni tamata. E kauta mai na nona leqa ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Me na kila na Kalou ni kemuni bula ko ni dau cakacaka yaco na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na sotava na nona gagadre. Vinaka vakalevu na vuvale vinaka oqo ni ko ni na vakarautaka vei iratou e dua na vale vinaka ena mataka ni siga nidai. E sa cabori ki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nidai. O na Kalou mo ni na rokovi duadua ga kina. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Dua tale na qiri tiko e yasana dua, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io. Dou bula mai Labasa. Io, dou bula re. Io, bula re, bula sia. Mai, Durumu i Maui. Io, ni bula vinaka turaga na italatala. Io. Vakalevu kemudou na turaga talatala qase. Dou rogoca ga na domo qo, dou kila e dua sa over age tu. Vinaka vakalevu na vakabauta tiko na Kalou. Vinaka vakalevu. Vakabauta tu ga na nomudou veimasulaki na kerekere, kere ni masulaki tale na duruqu kei na dibiqu kei na tubu ni dra. Kerea tale ga mo ni masulaka na mataqu, dau via bua vaka na so na gauna. Sa donu. Au qiri tu ga ni veimacawa, rua, dua na macawa, ni vakabauta tiko na nomudou masumasu, kau vakavinavinaka tiko kina vei kemudou. Emeni. Vinaka vakalevu sara na veivuke. Kemuni sa yabaki vica? Mai tale sara vulo. Haleluya. Turaga na luvemuni qiri tiko mai Turaga na siga vinaka nikua mai Labasa Turaga. Masulaka ni vei kemuni Turaga na duruna Turaga na dibina Turaga. Na tubu ni dra ena siga vinaka nikua Turaga. Veika Turaga e veisuka Turaga na nona bula ena siga vinaka nikua Turaga. Veika e veisuka tiko na nona bula. Sa masulaka ni vei kemuni Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Cavuraka Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua Turaga. Veika Turaga e dredre vua na tamata e rawarawa duadua vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni na veivakabulai na nona bula. Me bure dala na yaco na qeteqete ni yavana Turaga, me vakila Turaga. Turaga, ena siga vinaka nikua Turaga. Kemuni ga Turaga na inuinui, kemuni ga Turaga na veivakabulai. Ena mataka vinaka nikua keitou sa ciqoma Turaga na bula ena mataka vinaka nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua keitou masu, sega na yaca tani. Yacamuni ga Jisu, yaca mai neimami Turaga, vakabula dina duadua. Emeni. Dua tale na qiri tiko, sa na dua, ni sa bula vinaka. Bula vinaka talatala. Io, ni bula vinaka. Au kerekere ke rawa ni masulaki na noqu ena siga levu nidai. Io, sa donu. E tautauvata tiko na mate ni gacagaca. Sa donu. A qiri tu mai vei? E Lautoka. Lautoka. Ia, sa donu, dou vakabauta mai sa na qori. Kevaka o dabe volekata koya tiko, rawa ni tara toka na yadrena. Keitou na masu i ke. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Noda itavi ga na masu, noda itavi na vakabauta. Na Kalou ena solia tiko na vakacegu. Veisotavi tiko ena gauna dredre qo. Vakanamata tiko ni Kalou ena cakacaka mana. Aleluya. Thank you, Jesus. O, vinaka vakalevu Turaga. Vei kemuni na Kalou, nomuni isolisoli e tauvimate sara tiko mai Lautoka na Kalou. O Turaga, ripotetaki tiko mai oqo na Kalou ni tauvi koya na mate ni gacagaca. Ia keitou vakavinavinaka na Kalou ni tara cicila ko vuravura ena nomuni serau na neimami Kalou. Kemuni ko ni dikeva tu na neimami ivi kei na neimami uto na Kalou. Au keitou vakavinavinaka na mataka ni siga nidai. Sa bera ni qiritaki mai na Kalou na mate oqo na Kalou. Kemuni ko ni sa kila oti, ko ni tiko oti ena vanua ya ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na Kalou na veigacagaca vakayadudua sara e tauvimate tiko ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou sa vauca na Kalou na veimate e veitauvi tiko ena loma ni gacagaca kece oqo na Kalou. Ena yaca i Jisu, e sereki vua na bula vinaka ena mataka ni siga nidai. Au sa vakarota na veimate taucoko sara oqo me cavu i vuvu, me lako laivi mai ena yago oqo, e sega ni dua na nona tikina i kea. Au sa masuta na Yalomuni na Yalo Tabu na Kalou ena mataka ni siga nidai na Kalou. Au sa masuta na Kalou na nomuni bukawaqa. Ni vakama laivi na veimate oqo na Kalou. Vakama laivi na uto ni mate oqo na Kalou. Ni sereka vua na Kalou e dua tale na bula vou ena mataka ni siga nikua na Kalou. E gacagaca vou na Kalou ni na bulia vua ena mataka ni siga nidai. O Turaga, me na tu na nomuni isolisoli oqo ena bula vinaka ena mataka nikua. Mo ni na rokovi, mo ni na dokai duadua ga kina neimami Kalou. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu, na neitou iVakabula. Emeni. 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 Dua tale na qiri tiko mai sa na dua, ni sa bula vinaka. Ni bula. Bula. Ia, qo i Raiwaqa. Okay, dou bula mai Raiwaqa. Kerekere tiko ga na, au sa dau masulaki tiko na vica na siga sa oti. Sa donu. Da, e vaqo ga na mate ni suka sa viavia, au dau nanuma ni sa kana bote mai na yavaku ruarua. E tiko na yavamu ruarua? Io. Sa donu. Vakabauta tiko na Kalou. Vakabauta tiko na Kalou, me solia tiko na Kalou duadua ga e rawa ni cakava na ka sa sega ni rawa ni cakava na tamata. Gauna mai tao kina, gauna mai tavutu kina, gauna mai leqa kina. Tou vakabauta vata na mataka ni siga nidai. Ni na siro yani na kaukauwa ni Kalou na nona ilumu ena siga vinaka nikua. Aleluya. Sa masulaka na loma ni vale na Raiwaqa. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masulaka ni vei kemuni Turaga na ibure delana yaco na qeteqete vua na nona bula ena siga vinaka nikua Turaga. Mate Turaga e vauca tiko na yavana, mate Turaga e vauca tiko na yagona ena siga vinaka nikua. Au tu saqata, cavuraka Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu Turaga. Mate cala oqo Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga. Gasau ca, gasau vidi. So beka era vosa miniminitaka na nona bula. So beka na mate ni kawa ena siga vinaka nikua. So Turaga na bati basaga ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masu ena mataka vinaka nikua, tu saqata, cavuraka Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua Turaga. Kemuni kila Turaga ni na qiri mai o koya ena tiki ni siga oqo. Kemuni kila Turaga ni na qiri mai ena mataka vinaka nikua Turaga. Masu ena mataka vinaka nikua Turaga, mai lomalagi Turaga ni na tataro na bula. Me na vakadinadinataka ena mataka vinaka nikua Turaga. Veivakabulai levu, veivakurabuitaki ni cakava na nona bula Turaga. Thank you for the healing. Thank you for the restoration. Thank you for the deliverance in his life. This wonderful morning Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Me na tukuni yalotaka Turaga. Me na tukuni yalotaka. Me na tukuni yalotaka Turaga na kaukauwa na mana Turaga ni yacamuni ena mataka vinaka nikua. E yaca uasivi duadua. E yaca Turaga e veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Mai Raiwaqa, vua na Turaga e qiri mai Turaga. Keitou sa ciqoma na bula ena mataka vinaka nikua. Keitou masu sega na yaca tani. E yacamuni ga Jisu. E yaca mai neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Dua na qiri tiko mai sa na dua, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Na mosi ni dibiqu, lako sobu ki na yavaqu, noqu ta e mosi na yavana, kei na nona ilavo e waraka tiko mai na Labour Department, kei na neirau bula vakaveiwatini. Masulaki rau mada ga koya. Haleluya. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, keitou cabora ki vei kemuni na Kalou na text vakau tiko mai oqo na Kalou, na momosi ni yago e veitauvi tiko na Kalou na dua na vuvale oqo na Kalou. Turaga, tauvimate tiko o koya e text tiko mai, tauvimate tale tiko ga o tamana na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, sa cabori na loma ni vale oqo na Kalou. Na veiyalo e sega ni vaka na lomamuni e cowiri tiko kina. Ena yaca i Jisu au sa vauca. Au vakatoyagataka ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na vosa muri, na vosa ni cuqu. O, haleluya. Vinaka vakalevu na veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu ni ko ni na bulia vou tale na Kalou e dua na yago vou ena loma ni vuvale oqo. Turaga, me ra na kila na Kalou ni ko ni sa bula, ni ko ni tiko na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou, au sa vakarota na lewe, na viciko, na dra. Turaga, ena veisau na Kalou, ena bula tale ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Tao tiko na ilavo ena Labour Department ena mataka nikua. Au sa masulaka na Kalou na tamata na Kalou e vakatulewa kina, kaya na nomuni vosa, kemuni na Kalou ko ni lewa na Kalou na yalo kece ga, na yalo ni qase, na yalo ni gone na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa masu na Kalou ni dolava na katuba e tasogo tiko oqo na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na mataka nikua. Vinaka vakalevu ni na rawa na Kalou na veika eratou gagadre kina ni ratou kauta mai ki vei kemuni, me ratou na kila na Kalou ni ko ni sa bula ena mataka ni siga nidai. Vinaka sara vakalevu na nomuni loloma. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text tiko oqo mai Namena mai Tailevu, me masulaki noqu vuvale me lotu ka veilomani. Nodratou bula na luvequ, noqu cakacaka kei na sasaga ni vakamau. Aleluya. Mai Namena mai Tailevu. Aleluya. Masulaka ni vei kemuni. O text mai Namena i Tailevu na siga vinaka nikua Turaga. Nanumi tiko na bula ni matavuvale. Nanumi tiko Turaga na bula ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masulaka ni vei kemuni Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Kemuni ga Turaga ni nuinui vinaka. Kemuni ga Turaga Jisu na kabasi vinaka ni bula. Dua na matavuvale na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vanua e cava ratou dabe mai kina. So cei o text mai na mataka vinaka nikua Turaga. Bula ni veiwatini Turaga. Bula ni matavuvale. Bula ni ratou na gone Turaga. Bula ni sasaga Turaga, sa masulaka ni vei kemuni na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veika ratou sasaga kina Turaga. Sa masulaka ni vei kemuni na mataka vinaka nikua Turaga. Ni kemuni Turaga na dolava na mata ni katuba Turaga, sega ni dolava rawa na tamata. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga. Ni na veivakurabuitaki na nodratou bula, vinaka vakalevu Turaga na vuku na yalomatua. Na kila ka, vinaka vakalevu na prosperity Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veika kemuni na cakava na nodratou bula. Ratou na vakadinadinataka na mataka vinaka nikua ni dina nomuni vosa Turaga. Kevaka e sega ni tara na vale ko Jiova Turaga na mataka vinaka nikua, oca wale Turaga era matai ena siga vinaka nikua. Kevaka tale ga sega ni yadrava na koro ko Jiova, era yadra wale Turaga era vakatawa ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni dua na matavuvale, dua na tama, dua na tina beka e text mai na mataka vinaka nikua. E nanuma na nona matavuvale vei kemuni Turaga. Baleta ni o kemuni ga Turaga ni na taura vata na nodratou matavuvale ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masu Turaga na mataka vinaka nikua. Veika kemuni sa tuvana na nodratou bula. Sa masu Turaga ke yaco e dua na ka, me yaco ga na lomamuni ena mataka vinaka nikua. Tu saqata, cavuraka na cakacaka ni vu ni ca, saga ni vu ni ca ena mataka vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua keitou masu sega na yaca tani. Yacamuni ga Jisu. Yaco mai neimami Turaga vakabula dina duadua. Emeni. Emeni. Dua na qiri e tiko e sa na dua, ni sa bula vinaka. Au kerekere ga me masulaki noqu bula. Sa sivia au na batabata, sa vavuna noqu dau miu wasoma. Kena karua au sega ni lako tu vavinaka, meu tatabaki, meu tu cake, meu lako. Sa donu. Sa vavuna sara tu ga noqu sega ni lako rawa. Ni qiri tu mai, ni qiri tu mai vei? I Tailevu. Tailevu. Sa donu. Vakabauta mai Tailevu, keitou masu yani qo i Turaki. Me cakacaka mana, takoso na liga loloma ni Kalou. Aleluya. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Kemuni ena mataka ni siga edaidai, keitou nanuma nomuni vada na Kalou. Qiri sara tiko mai Tailevu ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na batabata e tauva tiko na yagona, sega ni lako rawa tiko ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa vakavinavinaka ki vei kemuni na Kalou. Kemuni na Kalou, ko ni sa kila oti na Kalou. O, na veika oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Na mate ni batabata na Kalou sa cavuraki laivi, vakatawayagataki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na mate e veitauvi tiko na yagona na Kalou. Levu tale tu beka na veika e tauva tiko na Kalou ena mataka nikua. Turaga, keitou sa cavurakataka, keitou vakatawayagataka na Kalou, keitou sa tusaqata ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa masuta na Kalou nomuni bukawaqa ni ko ni na vakatakatara na yagona ena mataka ni siga edaidai. Ni ko ni na vakama laivi na veibatabata taucoko sara tu ena yagona na Kalou. Me na kunea na Kalou na bula vinaka sa mai vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Mo ni na rokovi duadua ga kina na neitou Kalou. O na Kalou, keitou sa cuva ka masu ena yacamuni ga Jisu na neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na qiri tiko e sa na dua, ni sa bula vinaka. Bula vinaka talatala. Ia, ni bula. Ia, gadreva ga me masulaki noqu cauravou. Ena gauna ni dredre qo, sega na cakacaka, dau yavala na vunica me cakacaka ki vei ira. Ia sa masulaka, gadreva me masulaki na spirit qo me tagutuvi laivi. Na spirit ni butako, na marijuana, na veika kece qo na vakatotogani ira tiko na, o ira na luveda na cauravou. Au sa masulaka ira, masulaki sara ga kina na luvequ cauravou tiko qo. Levu na gauna dau malumalumu nona bula vakayalo. Dau caka vaqo na lotu se na masu ena TV, dau tucake sara, dau rui tuba. Au gadreva me tagutuvi laivi na spirit ni vakadidivara na daligana se dau talaidredre. Ni dau lako mai na vunau na 8 kei na 9, e dau curu sara o koya i tuba sogosogo ga. Au gadreva me dau veitokoni mada na kena masulaki na nona bula vakayalo. Sa donu, vinaka, vakabauta mai keri, gagadre vinaka, na gagadre ni dua na tina. Da vakavinavinaka kina vakalevu na siga vinaka nikua, na vakatalega kina vei keda na tama na tina da vakarogo tu mai nikua. Noda vinakata tu mera lotu o ira na luveda ena siga vinaka nikua. Keitou sa na masu nikua, na masu tiko talatala qase Ravulo. Kevaka e dua tale na matavuvale e va tiko ya na ivukivuki mai vale vei ira na luveda, dua vata mai ena masu. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Nona veivakatotogani na vunica me vesuka tu na nodra bula na itabagone. Na levu na gauna ena kauti ira na gaunisala cala. Kena ibalebale, sa gauna oqo meda kidava vakatotolo, da lako vua na Kalou ena masu. Ni sa masu ena talatala qase, vakabauta mai na vanua tiko kina. Kevaka e tautauvata na kisi vata kei koya na marama e tagica tiko mai na bula ni luvena ena siga vinaka nikua. Haleluya. Masulaka ni vei kemuni Turaga e dua na tina, Turaga, e qiri tiko mai Turaga, da nanuma tiko na bula ni luvena cauravou ena siga vinaka nikua. Vanua cava Turaga e tu kina Turaga na luvena cauravou ena mataka vinaka nikua Turaga. Au sa kaciva na yalona ena mataka vinaka nikua Turaga. Au tu saqata, cavuraka Turaga na veika e vesuka Turaga na nona vakasama. E yalo ni veimurimuri Turaga, e yalo ni kanakana tavako, e yalo Turaga ni gunubia Turaga, na veiyalo Turaga ni veimatenitaki ena siga vinaka nikua Turaga. Tu saqata, cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga. Vakakina Turaga vei ira tale ga na itubutubu Turaga era vakarorogo mai Turaga. Lako curuma tale tu ga na situation ya. Vei cauravou, vei goneyalewa, na vanua cava era tu kina, vanua i Viti Turaga. E sa i Viti Turaga, e sa yanuyanu 14 ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nodra bula ena siga vinaka nikua. Cabora Turaga na bula ira cauravou, ira goneyalewa ena siga vinaka nikua. Era vesuki tu Turaga na veika e veivakatotogani kina na vunica Turaga. Yalo beka ni dokadoka, yalo ni viavialevu Turaga, yalo ni sega ni vakarorogo ena mataka vinaka nikua. Keitou sa tu saqata, cavuraka Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu Turaga. Baleta nomuni nanuma Turaga me nodra bula Turaga mera vinaka. Sega vakadua ni ca ena mataka vinaka nikua. Keitou masu ena mataka vinaka nikua ni na dodo na ligamuni Turaga. Vanua cava era tu kina ena mataka vinaka nikua Turaga, ni na veisotavi, ni na veisautaka na imatai ni yalodra Turaga mera lesu, mera lesu ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Keitou masu ena mataka vinaka nikua, keitou vakadinadinataka ena mataka vinaka nikua Turaga na vanua e cava kina na tamata. Ena siga vinaka nikua Turaga, kemuni Turaga ni tekivu kina. Na vanua e dredre kina vei dua na tama, dua na tina, e rawarawa taudua vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Keitou masu ena mataka vinaka nikua, keitou ciqoma na bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Keitou masu sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu, yaca mai neimami Turaga vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Dua tale na qiri tiko mai, sa na dua, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hello? Io, ni bula. Mili. Ni sa bula vinaka. Dua na text e lako tiko mai Labasa, Lucia mai Labasa, kerea me masulaki tiko. Io. E via vakaluveni kei na nona bula tale ga vakaveiwatini. Io, ni bula. Io, sa kerekere tiko ga ni Taveuni qo me masulaki tiko mai na duruqu, na batabata. Sa donu. Mosi tiko na duruqu. Curumi au tiko na batabata. Sa donu. Vakabauta mai taciqu na siga vinaka nikua. Na Kalou e rawa ni cakacaka mana ki na durumu, ki na batabata me na lako tani ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Thank you, Jesus. Kalou, keitou nanuma na nomuni tamata qiri sara tiko mai Taveuni ena mataka ni siga edaidai. Tauvi koya tiko na batabata na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Tara tiko na duruna ena mataka ni siga nikua. Keitou vakavinavinaka na Kalou, kemuni na Kalou, ko ni kilai koya vakavinaka cake mai vei keitou ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou, ko ni a bulia na yago oqo na Kalou. Keitou vakavinavinaka ki vei kemuni ena mataka nikua. Turaga, na batabata na Kalou, keitou sa vauca, keitou cavuraka laivi mai na yago oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka nikua. Keitou sa vakarota na duru oya, na lewe, na viciko, na sui, na isema na Kalou, me na tu vakadonu tale ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na Kalou na bula vinaka. Vinaka vakalevu ni na restore-taki tale na bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ena mataka ni siga nikua, me na kila na Kalou ni kemuni bula tiko ena mataka ni siga nidai. Nanumi tale ga na Kalou na nomuni vada na Kalou e text sara tiko mai Labasa na Kalou ena mataka nikua. Nanumi tiko na nona bula vakawati ena mataka nikua. Rau kerea tiko na Kalou na vakaluveni ena mataka ni siga nikua na Kalou. Kemuni na Kalou ko ni dau veivakalougatataki. Kemuni na Kalou ko ni solia na isolisoli ena loma ni dua na vuvale. Keitou sa masu na Kalou, Turaga, ni na dolava na kete ni gone na Kalou ena mataka ni siga nikua. Ni na vakalougatataka na matavuvale oqo na Kalou ena dua na isolisoli me rau na vakavinavinakataki kemuni kina na neitou Kalou. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni rogo masu tiko na neitou Kalou ena mataka nikua. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Hallelujah. Please pray for family restoration. My name is Nazmul. Kena ibalebale na bula vakaveiwatini. Na dua tale oqo, na duruqu e vuci tu, kau sega ni lako rawa tiko vakavinaka. Kere veimasulaki. Ni bera ya, dua tale na qiri tiko oqo. Ni sa bula vinaka. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Praise the Lord, mai, ni sa bula vinaka. Emeni, au kerea na veimasulaki ena vale ni walesi, baleta tiko na vugoqu, sa oti tiko na nona due date. Kerea na nomudou veivuke me na masulaki na nona bula ena siga levu vinaka nikua. Ni qiri tu mai vei Nau? Labasa. Labasa. Vakabauta mai keri me deliver na vugou mai na siga nikua. Oh, hallelujah. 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 Masulaka ni vei kemuni Turaga na qiri ena siga vinaka nikua, Turaga, sa overdue tiko Turaga na kete ena siga vinaka nikua, na gone Turaga e tiko ena loma Turaga ni kete tinana ena siga vinaka nikua. Sa masulaka ni vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Masulaka ni vei kemuni Turaga Jisu na siga vinaka nikua Turaga, na moimoi Turaga ni gone Turaga me sa donu ena mataka vinaka nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Na gauna sara ga oqo Turaga sa masu Turaga ni na cakacaka mana na bula Turaga. Me na vakila Turaga na siga vinaka nikua, me na deliver-taki na gone ya. Deliver-taki Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua Turaga, me sega ni na ka e dredre vei kemuni na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni cakacaka mana. Vinaka vakalevu ni na vakadinadinataki Turaga loma ni matavuvale Turaga na ka kemuni cakava ena mataka vinaka nikua. Thank you for your anointing. Thank you for your power. Thank you for your presence. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Turaga. Nomuni cakacaka mana na siga vinaka nikua Turaga. Na deliver-taki na gone ya Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga na rua na text Turaga e wiliki tu vei keitou Turaga. Bula ni matavuvale ni Nazmul ena siga vinaka nikua. Masulaka ni vei kemuni Turaga na bula vakaveiwatini Turaga. Nodrau bula Turaga vakamatavuvale ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na solia vei rau Turaga na yalo ni duavata, yalo ni veidinadinati, yalo ni veilomani ena siga vinaka nikua. Tu saqata cavuraka Turaga na veispirit Turaga e sigi vakalou Turaga e tiko loma ni matavuvale. Veivakatotogani ena siga vinaka nikua, vinakata tiko me masuraka na matavuvale. Sa masu ena mataka vinaka nikua Turaga, tu saqata cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Baleta ni dina nomuni vosa, kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu ni na sotava tale na matavuvale, restore-taka na matavuvale ena mataka vinaka nikua. Karua ni text Turaga na duru Turaga. Masulaka ni vei kemuni Turaga na sema ni duru Turaga na siga vinaka nikua. Viviko na masela Turaga. Sa masu na mataka vinaka nikua ni qai cakacaka yaco na nona bula. Cakacaka yaco Turaga ena yava, ena duru, ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Keitou masu na mataka vinaka nikua, keitou ciqoma na bula Turaga ena qiri, ena rua na text, ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua keitou masu, sega ni yaca tani. Yacamuni ga Jisu, yaca mai neimami Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Otioti ga ni qiri ena mataka ni siga edaidai, ni sa bula vinaka. Sa ni bula vinaka qase levu, au via taura ga na gauna vinaka oqo, au via masu, vakavinavinakataka ga na veimasulaki levu dou cakava vei au na mataka vinaka nikua. Baleta na noqu kato ni gone, au sa bula vinaka sara ga oqo, sa sega tale ni vakila dua na ka. Au vakavinavinakataka ga vei kemudou na Kalou oqo ni Kalou dau rogo masu. Sa donu. Ia, da vakalesui vua na Kalou na vakavinavinaka ni o koya ga cakava, keitou tiko ga oqo me keitou veimasulaki vei keda vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Ya na yacana na instant healing. Instant healing. Ya na ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Sega ni rawa ni dua na tamata e cakava, sega ni cakava vuniwai, sega ni cakava e dua na italatala. E rawa ga ni cakava na Kalou ena siga vinaka nikua. Vei keda na sarasara tiko mai na siga vinaka nikua. Tukuni yalo, au sa tukuna oti na itekitekivu ni porokaramu, na tukuni yalo ena veisiga. Na ka e cakava tiko na Kalou, na ka e kaburaki kei na ka e sega ni kaburaki. Ke bale keda qarava tiko na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, Kalou i Jekope, sa mai noda Kalou, oqo sa qai voleka sara vei keda. Baleta ni sa tiko na kaukauwa se na Kalou na Yalo Tabu. Ke me bale veiwekani, siga vinaka nikua sa qai totolo sara na nona cakacaka mana na Kalou. Ke bale ni da tiko na Yalo Tabu, au veisureti ena yakavi ni siga daidai ena 7 na kaloko na conference. Ni na live tiko yani na Souls to Jesus Facebook. Kevaka o va Facebook, qai sarava mai na 7 na kaloko ena yakavi nikua, ena live tiko kina. Ia kevaka o sini vaka Facebook, ena qai waraka na 8 na kaloko ni mataka, ena kaburaki tiko yani ena Mai Television. Sa kena ibalebale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni Kalou oqo e cakacaka mana. Au sa kaya oti, oqo na ivakatakilakila eso e muri ira era vakabauti Jisu. Sini muri talatala, sini muria na isoqosoqo lotu, e muria ga e dua e vakabauti Jisu. Keitou vakabauti Jisu. E a na vuna keitou dabe kina ena veisiga, Moniti ki na Vakaraubuka, 11, keitou vakabauta na masu e cavuti kina na yaca i Jisu, kerei kina na yaca i Jisu, e sotavi kina na yaca i Jisu, se da vakamamasu kina vei Jisu, e tiko sara ga o koya. Le rua se le tolu eratou vakacavuta na yacaqu, au sa tiko na kedratou maliwa. Ke bale ni da vakabauti Jisu, o koya qai cakacaka mana. Mai Lautoka, mai Nadi, mai Navua, i Suva, i Nasinu, Nausori, mai Labasa, mai Savusavu, na Kalou oqo sini dua na ka e dredre vei koya. Me yacova tale na siga ni mataka, na ika11 na kaloko ki na 12, ena tekivu tale kina na veimasulaki. Miracles do happen. Mai na studio i Toorak, Suva. God bless you and have a wonderful day in Jesus' name. Amen. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.